Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yarghabu an millati Ibrahim illa man safiya nafsah. Wa man la yarghabu wa man sapa yarghabu gedeng sapa man. Ela yarghabu diksi ora gedeng sapa man. Timan ini kene istifham bi makna nafi. Kados mangdal ladzi aswa indahu ila bi istifham bi makna nafi. Ora ana sing gedeng saka millah Ibrahim kecuali ilaman kecuali wong safiha kang bodoni sapa man nafsa awak dhewe man. Kecuali wong sing bodho jahila anha makhlukatun lillah. Tegese bodho sapa man anda sak temene nafsu iku makhlukatun den gawe lillah. Digawe krana Allah ya jibu alaiha wajib ing atase nafsu apa ibadatu nyembah Allah. Awis takhaffa ya. Utawa nyepelekno sapa wong biha kelawan nafsu wa tahana halan gawe ino sapa man ing nafsu. Walaqad istofaina lan teman-teman milih ingsun ing Ibrahim ikhtarna fid dunya ing dalem tapi lebih risalah kelawan kautus wal khulati lan kekasih sing tok status kautus lan kekasih wa inna bulan saat temen Ibrahim fil akhirati dan akhirat ulam nasolihin termasuk omong sing soleh waktu ifqala semangsane dawuh lan maring Ibrahim sapa Rabbu pangeran Ibrahim aslim nyerao sira kala moko dawuh sapa Ibrahim aslam tu rabbil alamin nyerahno ingsun ning rabbil alamin wasolan masyatno biak lan milah sapa Ibrahim masyatno bani ing anak turune Ibrahim wa Yakub bulan yo masyatno sapa Nabi Yakub bani jadi Nabi Ibrahim masyatno Nabi Yakub mas kala dawuh sapa Ibrahim ya bani ya pira-pira anak ingsun inna wa satna wa bani ya bijama inna wa satna wa ta'ala istofa milih sapa wa lakum maring sira kabeh dina ing iki agama dina Islam. Fala tamu tanam mongko mati temen sira ila wa antum kecuali utai sira kabeh muslimuna Islam kabeh. Ampun temono to sira kabeh ku suweda nyekseni sira kabeh huduron idhadro ing dalem nalikane hadir Yakub ing Nabi Yakub wal maut mati. Iskola semangsane dawuh sapa Nabi Yakub libani maring anak-anak Yakub. Iki kula waca sesuatu iki. Fala tamutun namo kau mati temen sira ila wa antum muslimun kecuali kau dalam keadaan Islam. Nah, utawi ikilah dawuh wa ta'ala nahyun pencegahan antar Islam sang ninggal Islam. Wa amrun lan perintah ditabat lan tetap alih ing atase Islam ila musa dapat mati temuka maring nyambut kematian. Musa dapat anane niku metuki kematian. Walama qala semangsane ngucap sapa al Yahudi mau kalau bulan balik ini ayat Madaniyah jadi konteksnya Yahudi Nasrani walama kola semangsane ngucap soal Yahudi di Nabi maring Nabi ngucapin ini alas tak alam orang ngerti sira Muhammad anak Yakub setan Yakub ya mamata ingkang dinane mati sapa Yakub ya Oso iku paring wasiat sapa Yakub bani ing pira-pira anak Yakub bila Yahudi kelawan agama Yahudi nazala mengko tumurun apa iki dawuh ampun tum syuhada. Jadi versi Yahudi Nabi Yakub wasiat wong kon anut agama Yahudi terus dawuh ampun tum syuhada. Ana ta ana sira kabeh syuhada Allah sing nyekseni kabeh idkhadra ing dalem nalikane hadir Yakub bang Yakub wal mautuman. Idkola dumadaan dawuh sapa Yakub libani ma ta'buduna libadi. Mau teopun ta'buduna nyembah sira kabeh libadi ibadah. Kalau ngucap sapa Nabi anak-anake Yakub nak budu ilah, kan nyembah ingsun ing pangeran panjenengan wa ilah baikalan pangerane bapak-bapak jenengan. Rupane Ibrahim wa Ismail wa Ishak. Iku Ibrahim Ismail Ishak. Ilahan wahidan iku pangeran sing siji. Wa naru halite kita lagu mari ilahan wahid iku muslimuna Islam kabeh. Iku lo terangno wis dadi menyangkut niki niku sensitif, kalian sensitif itu misalnya sampai nak mau setenggene juz tunggal ihya wonten al-Islam wal iman haluma bima'nan wahidin atau ndak tidak sampai ditakoki agama Islam agama di sini misalnya sampai ditakoki ngoten jawab dimulai zaman Nabi Adam mulai Nabi Muhammad istilah Islam wabe ulama rata-rata darane agama Islam dimulai sangka Nabi Ibrahim sampai saya kira beda karo mantu lah Islam tarife piye sampai tarif Islam rata-rata kita tarif Islam kan Islam itu maca syahadat, sholat, zakat, haji. Lah ketika periode Nabi Ibrahim itu tidak 5 ini
Jadi ku tauhid, mulane niki ketok bener teori nak Islam be iman bimanan wahid. Iki ujung-ujunge tauhid. Ini kan fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ini kan orang Yahudi menginformasikan bahwa Nabi Yakub sing duwe anak pinten golongane Yahuda, nggih, Nabi Yusuf, terus sinten Bunyamin. Pokoke anak-anak turunan Nabi Yakub ada di Bani sinten? Bani Israel. Iki diistilahno, apa kowe nyekseni saat Nabi Yakub mati, apa sing didhawuhna ning gone anak-anak iku mata buduna min badi. Terus kalau nak budu ilaha ka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu. Ini kita kabeh nyerah ning Allah. Apa kita kabeh Islam dengan tarif. Jadi ini mun kok ida usul fikih. Jadi mesti wonten makna lughat. Makna lughat itu makna yang diambil dari lughat. Misalnya Islam maknanya apa nyerah. Wonten makna tarif, misalnya makna istilah. Cara wong alim-alim misalnya makna istilah. Ini misalnya al-Islam niku kata-kata jenis makna istilah. Lah setiap lafaz Islam disebut Allah ning Quran niku rata-rata makna lughat. Kecuali tenggene ayat inna dina indahul Islam. Agama menurut Allah itu Islam. Beresikonya itu tinggi, jadi aliran sekuler itu lahir sampai niki Ramadan. Jadi berhubung Islam dimaknani secara lughawi artinya kan berserah diri ning Allah. Mana katakan buku-buku saat niki kata termasuk yang menggemparkan kan Yahudi Nasrani itu semuanya ya Islam asal punya sikap menyerahkan diri pada Allah. Jadi ini terus jadi masalah. Lah repot ini mumpung Mono Ahmad Dun, repotnya santri ya bodoh bisa. Artinya ayat-ayat sing ngoten ilham ngoten itu tidak punya jawabannya. Misalnya kados tenggene juz tunggal kan wonten ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin kan ayat 62 ayat 62 surat Baqarah. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin man amra billah kan disejajarkan wong iman wong Yahudi wong Nasrani sofi. Mulane udah di masalah ilmiah. Mulane karo mantau ya, tenggene terjemahan Zuhina ampun kan sing edisi sing biru kan kelompok dari bener ini kan termasuk disukani catatan kaki ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu. Maksudnya diberi catatan kaki karena ayat itu yang dipakai Pak Quraisy Shihab, Pak Alwi Shihab saat mengatakan semua agama itu sama. Karena tiga agama ini pernah disejajarkan dalam ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin. Mana? Intinya pesan kalau tentang Pak Madun ya tentang Mbak Lukman ya. Proses ilmiah yang mengarah pada bid'ah, pada enggak benar, itu enggak diikuti oleh proses ilmiah yang mengarah pada santri. Misalnya ini Mustafa itu apa bodoh? Urusan roti, utang, urip. Wong sekuler itu apa sinau, mereka duwe funding di duwe. Lalu keluar nyesal karena jadi santri dari segi ini. Kuswandri tambah ngalim, tambah kiap secara ekonomi. Ribet utang, ribet urip, ribet buras. Sementara orang sekuler kados jil, kados alusia, tambah sinau, tambah canggih. Ironi ayat yang mereka bikin hujah, kita krungu ora apa. Tak wali. Kok jadi iso jawab krungu ora? Ini yang kisah nyata, kalau ini ada kisah nyata. Putrani guru kula nu nate ketemu oleh ketua jil yang menyangkut polemik kawin silang agama itu boleh tidak. Orang Jil kan membolehkan kawin silang agama. Alasannya Nabi saat menikahi Maria Al-Qibtiyah itu masih Nasrani. Lah repot enggak Pak Madun enggak Mustafa ora roh Maria Al-Qibtiyah statusnya amat apa garwane Nabi. Ora roh. Lah misalnya garwa oleh gak wong Islam nikah ahli kitab. Jadi itu bodoh itu kebuat kasih koyo Mustafa itu abah santri mesti itu ekonomi kan batin. Sementara wong sekuler cek sinau. Siap kan? Lalu nanti diperlukan Bang Muat itu ada kisah pas rame-rame di Jil masuk dan juga di jawaban itu. Repotnya kan ya Armando. Misalnya rame-rame ini yang contoh awam-awam aja. Banyak nih kalau ngaji tak niati standar mengalim. Jadi aku udah salah misalnya ngaji kok. Tok dindi. Soalnya kalau ngaji standar mengalim. Wong Islam ngawin ahli kitab boleh tau orang? Boleh tau orang? Lha oleh anak oleh kafir wong lah. Wong Islam oleh ngawin ahli kitab. Ahli kitab kan ini. Lho kan sampe ahli kitab saya saiki wis versi mu'en. Versi kitab-kitab itu kan oleh ngawin ahli kitab. Lah sampe tak takoki. Maksudnya wong Islam oleh ngawin ahli kitab, wong Islam lanang ngawin ahli kitab itu apa itu Islam ngawin ahli kitab lanang apa selang-seling?
Islam jalur. Nah. Artinya berhubung keputusan kita, artinya sing Islam lanang mulai ngawin ahli kitab. Berarti umpama Maria Al-Qibtiyah saat itu andekan masih Nasrani pun pancen Nabi ya posisi lanang. Iku umpama tenan lho, ini umpama tenan prosesnya nikah. Dan prosesnya amat. Malah oleh kafir harbi. Halalnya faktor. Artinya ini tuh intinya pesan kuning sampai polemik ini santri ora. Ya ora ro, kitab ya ora ro, tarai ora. Laro pas rame-rame ini juga hujah oleh kami silang agama apa mantap ya. Jadi roy santri kaya Fuadin kaya Ahmad roy kerumun malah ngenteni sausé peristiwa itu juga hujah oleh kami silang agama. Kan terlambat kan mantu cara jawab terlambat. Jadi cara kowe ana wong Islam setengah banget. Wae tangga loro iso nulung mergo secara ekonomi kuat. Kowe lagi kepengin Citra mes kalah, santri iso nulung wong, kok kirene kan nemen. Sementara wong setengah ra salat iso nulung wong, mergo rapati kire nemen. Iku serepot, nek masalah ngene iku serepot. Lah masalah ilmiah saiki kita ngadepi koyo ngene iku, kok masalah ekonomi ngene. Wong liya ora salat iso nulung wong mergo ora nemen kirene. Kita lagi kepengin wong nemen kirene. Waduh masalah ilmiah saiki kita ngalami kayak itu. Wong Islam sekuler sekolah nemek jil sekolah maca buku kita krungono lagi asing kabeh madun ya era rotare. Artinya ngene Kang Madun ini sensitif sekali. Pas kita dengar pas iku wis dike hujah hal sing sensitif rupa-rupane oleh kawin silang agama. Kowe ora dijawab kan wong sampean cek nunuk-nunuk. Artinya fikih kita cek nunuk-nunuk oleh gak kawin ahli kitab. Nah, ahli kitab syaratnya kholiso, maksudnya kholiso piye? Sing lanang ahli kitab sing hidup piye terus status Maria Al-Qibtiyah saat itu kaya apa. Maneh tarik kan jelas Maria Al-Qibtiyah pertama dinikahi Nabi prosesnya itu manjen pertawanan perang. Jadi kalau tapi intinya ngeten iki masalah kita ini sudah sensitif. Makanya Quran itu dipelajari nak ugaman kepen ngalip sing ayat Madaniyah. Ini sudah polemik tareh. Jadi Nabi diprovokasi Yahudi mat, kowe apa ora roh nak Nabi Yakub wasiat anak-anak kon Yahudi kowe nggo Islam aneh-aneh. Nabi Yakub kan anak-anak apa? Kon Yahudi. Jadi ini sudah permainan ilmu kelas tinggi. Makanya sudah saya bilang ini Madaniyah. Jadi ora ono mudhen Nabi dan demi waktu dibruki tak karena ini ayat ilmiah politik seruat ilmiah nggih muslim itu ilmiah condindi. Paham ya? Jadi ini banyak ayat-ayat ngeten iki Kang Romanto, Kang Ahmad Duni. Nak gak wong alim jan gak iso karena ini sudah Madaniyah. Madaniyah sudah ruwet, sudah polemik. Sudah ruwet, polemik iki men ruwet ono. Wala maqala yaqut lin nabi alasta ta'lam ana yaqub ya mama ta'sa bil yahudiya nazala. Macam-macam ruwet. Jadi nak enak ngalim pas-pasan aman. Sudah untuk sanggup mulai ganteng. Repot ilmiah barang. Gege harus kiai jembat masuk surga, mati budu-budan gitu, gini dia ramping bus warga. Mau niki gege harus kira berlancar, gege dia lancar. Kiai bodoh ni aman. Kalau tak kenal kau kalau betul, tak eleng-eleng tu dan kiai uang paling engkek dari cara betul. Nengko isot, nak alumni ni teko, tak koi, kiai kerja apa ceng. Nak cara aku tak jawab kata jenengan. Nopo nganggur. Kiai mau malah kayak wong sak urip-uripe puluhan tahun nganggur. Ana alumni teko saya kerja apa tuh? Sawangane kok bisa peduli. Mulane kula rasa modern man. Kula ngalim lah seneng kerja. Maksudnya kula nu trauma kritik. Kiai wong paling engkek lho. Tangan-tangan bener. Ayo madun misalnya ono wong, ya kula niku rezeki kula seret wis duha ngene. Subhanallah. Kiai wong paling engkek. Ayo ora ora, nek wong paling engkek gak sadar. Oh, grono alumni to aku iki. Soale arif takoke bisa. Iki saya kerja apa ngakir kan tuh jenengan. Oh, nah, jadi ini ngaji ngalim, masalah ini ayat Madaniyah. Tilka utawi kabeh. Iku rupa-rupane periode Ibrahim Ismail Ishak iku umatun iku umat. Kot kholat kamu kalimat sapa umat. Laha maka sabat. Iku kedue umat manfaat kedue umat. Cara kiye guna makne laha iku manfaat kedue umat maka sabat. Uti apa sing den lakoni walakum maka sabat. Kowe ya apa sing mbok lakoni al khitab lil yahud.
Tawalatus alu nalan ora den jalu itakokan sira kabeh ora dijali tanggung jawab amma kami amalun ora urusan. Jadi periode Yakub, Ismail, Ibrahim wis kliwat. Mereka yo duwe amal sing iso manfaati. Kowe yo duwe amal sing iso manfaati sing jelas gak saling urusan. Ada gak saling urusan umpama bener Nabi Yakub Yahudi yo ora urusan. Umpama Nabi Yakub bener wong Islam yo ora apa urusan. Pada akhirnya ning ngarepe Allah sing dadi urusan ulah maka sabat walakum maka sabtum amal ya amalem iku sing dadi urusan karo Allah akhirnya ya kasbu ora kok mau teori ora kok mau ini kan teori ilmiah artinya mau Yahudi iku bangga mergo ngrasa turunan Nabi Yakub paham ya jadi mau Yahudi iku bangga mergo rumangsa turunan Nabi Yakub di mana Nabi Yakub diyakini ausa bil Yahudi ya paham ya jadi Nabi wong Yahudi iku bangga mergo dinasti Yakub ausa bil Yahudi. Nah, kulon paling seneng mau Ihya Juz 3 wonten polemik menyangkut dzurriyyah Rasul. Kita kok repot karo Romanto iki. Misalnya kok kula kiai gede tetep masyarakat ndarani anak turun kula sing paling berhak mimpin pondok. Sajane nggih sae mawon apa netepi syarat nak mboten. Lah wong liya sing ora alim gak berhak. Lah wong sing alim ra berhak kadang drengki repot. Jadi ngaten ceritanya gitu. Jadi orang Yahudi itu punya keyakinan karena mereka ini turunan Nabi Yakub sehingga agama mereka benar dan kastanya lebih tinggi. Kados Alawiyin teng Syria saat ini nuwakal-nakal ngeklaim dzurriyyah Rasul nuwakal-nakal. Semulai ngaji hadis-hadis yang mereka mesti mlebu swarga macam-macam. Ini kan wonten jenenge hadis Al-Bait. Terutama sing versi Syiah itu ekstrim ngene Al-Kafi hadis Al-Bait. Terus dari Imam Ghazali ngangge ayat iki lah maka sebat walakum maka sabtum. Pada akhirnya ning ngarepe Allah sing penting ku amal, yaiku kasbuka, amal kerjamu. Karena orang itu tidak adil, barang sing abstrak dene, barang sing abstrak kadang kita yakin. Tapi barang sing real kayak gak yakin. Iki bodhone manusia, misalnya ngeten iki. Sampeyan duwe hizib telak santet. Berhubung santet Zaid, sampeyan misalnya duwe asumsi di santet Zaid. Santet Zaid kan gak ketok. Nyantet tenan ora ora ketok. Tapi ke SGR nak ora mandi iku mergo ditolak santet. Swarga ki ngoten, swarga ora ketok. Kita tahu-tahu GR mergo melok toreko sawangane mlebu swarga. GR mergo dzurriyyah Rasul mlebu swarga. Tapi dari Imam Ghazali ketika abstrak ini di fisik nek kowe ora keyakinan ngono. Contoh paling gampang ngeten. Nak amali bapak manfaati kowe amal agak ketok mripat. Mbok sekali-kali bapak mentok sing mangan kira mangan wani. Sing fisik, sing kasat mata. Kawani, ngulang dari Imam Ghazali, agum yasba'u nabi akli abaihim wala yakulun. Apa mereka berani merasa kenyang? Gak usah mangan, cukup bapak itu harus mangan. Kena apa nak amal nek wani ngono? Iki mergo ora iso padha-padha iso dibuktekno lho maksudnya paham. Bapakmu mangan, nak kowe percaya amale bapakmu tok kowe ora usah mangan. Wah, bapakku wis mangan. Wani. Jangan-jangan hanya karena jangan-jangan kita ini tertipu karena enggak kelihatan dari Imam Ghazali. Memang mungkin kita ini sering ngoten. Bapak walim alama terkenal wali terus kita mantap ke foto. Nyata ini bodoh tenan narasina ulah dipikir. Karena apa? Gak ketok. Jadi barang gak ketok riskan sirik. Jadi wow. Saniki si untuk musibah sajane cara Allah mergo gek mang subuhe kodok, gek mau berdosa nggo mlebur dosane. Iki sekawan cara Allah musma'ala kabeh hadis kabeh kitab sepakat nak wong mukmin kena musibah ngurangi dosane iku jelas cara Nabi. Tapi GR berhubung wong iku mang duwe masalah mek kowe GR mak ora kowe. Lha nek sampean pikir mergo barang ra ketok. Tapi sekali barang itu ketok, kowe terus meyakini sesuai barang itu sing ketok. Misalnya ngaten, cai kowe yang ditabrak Rumanto sampean yakin sale Rumanto numpak mobil banter. Jadi ternyata kita meyakini barang-barang raketok itu khoyali, mergo sekali ketok kowe ora ngrumusno iku. Lah ning amal kita ini sering kayak itu. Jadi dari Imam Ghazali kelompok Alawiyin kalau meyakini karena dzurriyyah Rasul langsung mlebu swarga. Sekali-kali sing urusan fisik. Yo meyakini gitu. Gak usah mangan bapak mangan. Apa wani ya ngoten. Jadi repot. Padahal jelas cara Quran hadis ngukur mlebu swarga ora jelas amal. Memang kita harus hormat dzurriyyah Rasul itu jelas. Kita kena kita harus hormat.
Tapi benten hormat sampai sampean meyakini mlebu swarga lho niku bertaruh. Sampean meyakini tiap anak kiai ngalim itu bertaruh akidah, tapi tidak sampean wajib hormat. Hormat itu kan kitab peradaban lebih gampang kan sampean. Kalau wajib hormat tapi tidak sampean duwe keyakinan akidah tertentu bahwa si A si B mesti mlebu swarga. Sampean malah dolanan akidah. Lho ya. Kita dalam Quran hadis ya kan. Bang, itu masalah-masalah kita yang khoyali itu dari Imam Ghazali itu sudah pada titik terparah. Ini mau contoh paling gampang jenis-jenis kayak Mustafa ya, setengah-setengah percaya dungo itu memang resikonya kan ngoten. Mulai Imam Ghazali sampai nyontok nang ngene, nak kowe mancen percaya dungamu mati, mergo saiki iso ndonga. Lah zaman kowe cek cilik ngerti mangan sering dituruti pengiran atas nama apa kowe zaman urung iso ndonga. Kowe sering kadhatem kasil. Terus apa pasti kowe. Jadi sekali-kali ngimani Allah itu yukti himayasa ya tasu dirahmati. Sekali-kali yakin Allah ngekek kowe krana fadhole kena apa sih apa suwide krana amal cek GR. Kowe iso ndonga kan paling gak sak usen untuk hidayat. Misale Pak Mustofa, isane ndonga bar mondok. Kan yo tahu umur 20 tahun sebelum itu atau 5 tahun sebelum itu dadi caci lek iso ndonga kok iso mangan. Bareng saiki iso ndonga malah isane rezeki mergo ndongaku mandi. Seneng deh. Dewa awake kan. Lah ya kan iso ndonga. Keturutan atas nama apa? Mulane bener cara sufi kan jelas, donga itu ibadah titik. Donga menunjukno kita istiqor ila Allah titik. Nyaman kan urip sama Allah. Beres kan malah nyaman kan? Sama ngoten mendewakan diri sendiri. Akhirnya kita sujud kabeh, kacau kabeh. Ngaji ra khatam ngadun bareng ngaji. Lagi nanti pikir wonten lha iku sebenarnya semua. Wis karupan urusan rezeki itu jelas. Wa ma min dabatin fil ardi ta'ala wa rizquha. Jadi urusannya Allah. Jadi Allah wis ngilani urusan rezeki ku aku. Ka ono wong dawuh ora ono dabah sing gelem donga mbek aku kecuali tak ono. Ora. Ya dari mau jadi kapan? Terus kowe saiki nek percaya rezeki berkah selamat mergo hisib pembedaman kowe cilik selamat terus ngira hisib nasor selamat sembrono apa ya bareng saiki iso hisib nasor nek sawangane kabeh selamat mergo tolak santet mati kembali datang iya lho lagi kan lucu zaman rong iso hisib nasor sampean kok wis selamat nyatane sik urip mandiri iki bareng wis iso hisib nasor kok rubah awalnya tiap selamat karena tolak santet mau hisib nasor niat ibadah kan nyaman wis sini selawat itu malah nyaman kan ketimbang akhirnya ngoten niku ijab ngoten ujub cara bahasa santri ini. Lha kaya wong Yahudi zaman ujub, ngrasa turunan Nabi Yakub ngrasa bener. Sampai menilang kamasanan naru ila yama, maju dapan kok ben rokok wis delok ae, silam nenek moyang. Pikirane Yahudi. Nah, ya iku mau cara mau jadi. Oke, nak amal gak ketok padha-padha ora buktine kan. Sing fisik juga bapak semangat dari mana? Lu kira orang aku mau tuh gigi. Apa berani mereka berani PD kenyang, gak usah mangan ke bapak ewe. Mangan ramani kan fisik. Mani kan bapak itu sing lampiran kira sak lampiran. Jangan fisik. Dicek fisik gak mani. Lah bodoh kowe mau dolak santet. Tolak santet sawangane mandir kenyataane ora santet tenan. Wani ki muni tolak tabrak mobil fisik lho. Jajal pilih Romanto LG disegat sama wani. Tapi nak santet berkurang kita kan GR mawon. Artinya khoyali kita pada hal yang enggak kelihatan itu tinggi. Jangan-jangan khoyali ini. Ini jenis ilmu khoyali. Yang paling gampang yakini selamat karena fadil lah. Bos karuan bener diridani Allah mujmalah nyaman kan. Taman ketemu Allah ini nyaman. Oh, duduk bareng gede roh hisub dan rumus mencari tolak sandet temuan. Biaya itu lucu banget. Suwantet sopo ramah. Nyantet itu sopo. Semari ramah itu sopo. Dari tuannya mampu. Mana ditambahin ya rumah. Sungguh dia nedok hisub. Untuk syarat kondiwana semenit tok malah koda. Salah wajib dan akar. Kalau sering orang kaya itu jajal lah nyantet aku. Jia dek tenan. Ya, repot. Sedang mitos-mitos untuk singal. Tapi sama orang ngomong nama ini cek rentang kualat, dan kulo antara kualat tolak balik. Mati rasa. Cara kulo matam mati rasa.
repot. Waqalu kunu hudan wa nasara tadadu. Dadi niki ayat madaniyah. Dadi pun polemik ilmiah. Waqalu lan ngucap sapa wong akeh wong Yahudi Nasrani. Kuno ana sira kabeh hudan. Dadi Yahudi kabeh ana Nasara. Kowe ku Yahudi to Nasrani ku tak dadi untuk hidayat sira kabeh. Awal tafsil waqailul awal Yahudul Madinah wa tsani Nasara Nasrun. Cara wong Yahudi agama sing bener Yahudi, cara Nasrani Nasrani. Kowe ngucap sira Muhammad bal millata Ibrahim hanifah bali anut kita bal natabu bali anut kita millata Ibrahim ing agama Ibrahim hanifah hale condong halun min Ibrahim ilan anil ajian kuliah condong artinya menjauh mana condong menjauh anil ajian kuliah dari semua agama yang salah condong menuju ila dinil qayyim maring agama sing bener di menghindari yang salah menuju sing bener wa maka nan musyrikin nan ora ana sapa Ibrahim kuminal musyrikin Nabi Ibrahim ora termasuk wong sing musyrik. Kulo ngucap sira kabeh khitabun lil mukminin. Amanna billah iman kita billah wa unzila ilaina. Rupane Al-Qur'an wa ma unzila ila Ibrahim minas suhfil asri sange mempiran 10. Wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub balasbat lan anak-anak Yaqub. Wa malan iman maring perkara uti akan den paringi sapa Musa rupane minat Taurat wa Isa lan Isa. Wa malan iman maring perkara uti akan den paringi sapa nabi nabi rabbih minal kutubi wal ayat. Lalu fariku orang beda-beda no kita bina hati minum kabeh tak iman. Lalu minum bibadin mana guru bibadin. Mongko iman kita akan sebagian ngafiri sebagian kalau lebih banyak soroga. Artinya orang mukmin itu khasnya iman kabeh rasul. Wana halati kita lagu maring awal muslimun Islam kabeh. Faina amanu mongko lamun padha iman sopong Yahudi Nasrani bi muslima aman kelawan kaya oleh iman sira kabeh bi iklan ma. Fakot ditado. Kalau imane wong Nasrani Yahudi sudah sama dengan kita fakot ditado. Berarti sudah dapat hidayat. Nah persis, artinya cara imannya sudah benar seperti kita. Wa intawallo. Rupa-rupanya pembuatan tafrik benar usul. Wa intawallo lamun mengo sopung Yahudi Nasrani yang iman. Fa innamakum fisika. Mereka pun yang dalam pertentangan. Fasaki kaumuwa. Mongko bakal nyukupi ing sira kabeh sapa apa. Wa basanul. Mulai kalau cerita fisik iku ora kena dadi ukuran. Nggih kula bulan bali iki. Dadi Allah duwe tradisi ngaten, selalu gawe ukuran fisik, tapi kata-kata yang mboten. Misale ngaten. Nabi nek badhe perang. Pasukane wong kafir selalu lebih banyak. Terus Nabi untuk wahyu ke Allah mat, kowe gak apa-apa pasukan sithik, 1000 musuh 3000 gak apa-apa, kowe mesti menang. Mulai riyen Kang Rumanto, Kang Ahmad Dunya menang mesti ana fisike. Fisik misale wong kafir mati 1000, wong Islam mati 70. Artinya hak itu menang cara fisik, termasuk perang menang. Tapi Nabi itu ya selalu diperingatkan Allah, itu ora mesti. Mergo urusan agama iku ora ana ukurane mbek menang. Mulane perang Uhud diparingi kalah. Mulane istilah Allah watil kal ayam nudawiluha bainan nas. Ning kasus-kasus kayak perang Uhud, iku aku melihat antar manusa. Jadi Allah duwe tradisi kadang dilihat itu status kemanusiaannya. Mulane perang Uhud Nabi kalah. Ketika Nabi kalah, ketika Nabi tahan penelung kulo bener kok kalah. Jawabannya oh bewatil kal ayam nudawiluha benan nas. Pancen ini urusan nu, somat diwolak-walik. Jawabnya apa itu urusan manusia diwolak-walik. Jadi Allah itu melihat madun itu dua, melihat madun sebagai manusia. Ya kadang tak di Cina tenang. Kita itu uang sholat, uang tahajud. Ya buru uang sholat tenang. Nah status urusan manusia. Irak buru tenang di Amerika. Tapi ada kadang status yang jenis kebenaran. Itu kita wong mukmin, kita wong soleh. Lah kebenaran sejati ukuran menangnya macam ukurannya versi Allah nih. Orang yang bisa diukur be fisik. Nah diukur be fisik dia panjang buatan sakit. Zaman Nabi Fathu Mekah. Itu orang Fathu dunia. Lah nabi nakalan nak Nabi lah orang tahu menang. Mereka Nabi terakhir hayatnya namun Fathu Mekah. Lah aku sopok ini orang Fathu Rombal Paris. Ya nggak ada cara nurut tinggi pun. Lebih fair-fairan aja loh. Kena ukuran fisik. Zaman itu Amerika sudah ada, Romawi apa? Persia. Karena memang agama itu urusan menang fisik. Nah umpama agama ukuran menang fisik ini nyorot sampai. Berarti sampai saya itu santri buru ngerasolat. Kiai mau wakil bupati, Gusti ini bupati. Karena terus misalnya ukuran fisik loh. Paling gak kata Serian Masumi ya tetap aja Presiden Soekarno atau PNI. Aneh gak pernah menang kan adegan pakai ukuran fisik. Mulanya artinya fa'inakis bahwa gumul golibun tentaranya Allah mesti menang. Kita ini sering terkontaminasi oleh ukuran-ukuran fisik. Soalnya menang kita jadi presiden, jadi
partai semenang. Nah, kersane Allah aku yakin mboten fisik. Mergo Allah orang gawe rumah ini dunya kangge wong soleh. Jadi ukuran wong soleh sebenarnya akhirat niku. Nah fisik mboten saged. Wong nyatane ngaten cara Rasulullah sakniki ngaten mau sampean jual mon. Sampean nak percaya kula, sampean misalnya bar perang Badar menang, wong kafir mati wae sampean menang. Sampean bar menang tetep zina, nggowo wil, yo tetep togel. Iki cara Allah sampean dianggap pemenang apa pecundang? Nak sampean tenang nganggo ukuran Allah. Pecundang kan? Karena Allah itu tidak penting, artinya cara Allah tetap gembel kan, dianggap wong kalah. Artinya apa? Cara Allah berarti gak penting tenan menang fisik. Tapi misalnya diwalik Kang Romanto, Kang Madun perang Uhud, keok tenan orang Islam perang Uhud. Bariku tetap zuhud, tawakal, seneng jamaah. Tetap seneng Allah betul. Tetap. Itu akal-akalnya wong saiki terus nganggo ukuran menang fisik. Mana bener Nabi ketika perang dari Badar menang wong Islam kan bunga. Lalu Nabi diingatkan rojak minal jihadil asur ilal jihadil apa? Masuk perang Badar orang sing umat Islam mayoritas, bahkan santri mayoritas itu janggal. Kena apa wong wedok kok kon nganggo pakaian cadar. Kita santri lah itu janggal fungsinya cadar. Engko ra asik tenan engko wong do cadaran. Lha iku bukti lho, kita ini kan muslim, cek santri bisa muslim pas lah cara kabaran ger-geran. Kita kan gak sekedar Islam, yo salat yo tahajud yo santri. Kowe jagal. Keberatan cara kabaran. Umpama cadaran kabeh keberatan. Sing salah wae. Iku artinya apa? Ngeri kan? Aku misalnya ahli fikih, dagangan apa yang nganggo cara fikih, nganggo sebut ijab kabul gelem teman. Niki kula ade jenengan, bik tukak ada, si tak muni istara gelem teman. Ora dua kan saya kira ono sing buaya, dititip. Iki aku teori apa ya? Sing dagangan ya ora sing duwe cara fikih kan karuan sing sah transaksi baik mustari atau wakil. Tapi perdagangan modern sing transaksi buduli kabeh kan. Sing dikedhu Romanto, sing edar wong liya. Wong liya titipno wong liya meneh iki cara fikih wis buduli wong luwian kan. Di sistem perdagangan modern sing bergerak kan malah eksekutif marketing. Cara saya maklare kok ada rumah bahasane engke. Eksekutif marketing. Iki cara fikih mboten sah, ora bae ora mustari ora wakil. Sampeyan bodoh, sampeyan kulak roti. Sing transaksi bek sinten? Nak tokone, toko sing mbok konsinasi. Kon toko iki wati sini apa? Wakil kan, wakile sampeyan. Sampeyan makila cara fikih sah orang, sampeyan ora maliku roti. Mboten sah kan? Syaratnya muwakil kan ayakuna milkan lil muwakkal be. Dadi kowe miliki sing mbok wakilno. Dadi mau fikih harus sadar gitu. Paling banter kita tak khawatir sebenarnya itu saya dulu agama sebagai ngerti lah oleh mui paling banter akhirnya terus ngaku hukum nakalan itu. Jadi artinya apa? Aturan-aturan yang kita yakini cara fikih itu kadang kita tidak mungkin menerapkan. Mereka ngoten niku. Jadi kita wong soleh lah sepakat sih sampai bergawe bodong soleh, ya gak maju dulu kita. Iya, tak orang kiai paling soleh. Mbak, jangan kiai bergawe Cina, kau orang bodong soleh mbak. Jangan lah, bergawe Cina orang maju. Bergawe bodong soleh orang maju. Berarti ada nganggap soleh problem kan? Jadi kemudian istighfar, kayak tok kita menurut soleh. Ini kacau kabeh terus dipekis. Ya itu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Fasaki kaum wa wasamil alim bi akhwalihi. Waqat kafarulan teman-teman nyukupi sapa Allah ing nabi ya hum ya ing kufar. Bikatli Quraida kan mateni Quraida. Quraida suku teng Madinah. Wa nafsin nadir lan musir bani nadir. Wa bil jisalan majibna jisa alihi. Jadi zaman Nabi yang Yahudi Madinah itu diusir saking Quraida, Bani Nadir diusir. Riyen diusir ngantos tok Khaibar. Ya, jadi zaman Nabi mau menangi ngusir tiang Yahudi Madinah, namun dugi Khaibar. Terus ketika periode Umar diusir malih nganti tok Palestina. Yahudi mulai riyen jan mulane teng kurikulum SD Yahudi, cara saniki SD. Niku kurikulum SD Yahudi pancen niku. Semua siswa Yahudi itu ditanamkan benci sama umat Islam. Mergo sejarah orang Yahudi dulu kan tempat di Medina. Pertama sing ngusir wong Yahudi kan Nabi. Jadi sausé mereka nyulayani janji kan diusir be Nabi. Wa nafyin nantir lan ngusir wong Bani Nadir. Bani Nadir kelompok Yahudi. Dia teng Medina terus diusir di Khaibar. Zaman Umar diusir ke Palestina. Nah, mulane diratekno kurikulum Yahudi menyen
wajib gedeng Yahudi be wong Islam. Mulai cilik diajarkan itu. Mereka zaman sejarah kalah Yahudi be wong Islam. Jadi wonten sejarah ya, mana final. Sampai anak posisi ngusir jadi gak dendam, begitu diusir ada dendam. Mana? Lagi agak sampai nanti dimarahin nenek moyang kita, nenek moyang kita itu diperkosa orang Jepang, diperkosa orang Portugal, emang tenan, kira orang Portugal lebih jajah. Mulai cara kuno-kuno, mulai dukung Belanda, jajah buyut-buyut itu, bal-balan Belanda Jerman, orang kuno-kuno di Jerman, alasannya Belanda apa? Penjajah. Enggak sami Armando, kayak kita yang menangis sejarah di gedeng di Jepang. Orang Musa, nopo malah sampai nak moco cerita-cerita perkosaan zaman Jepang, sudah wanita penghibur, kan mesti mangkel. Lah itu jadi kurikulum dengan Yahudi ditanam. Bisa menarik moyang diusir jadi Muhammad terus Umar. Mulai terus nanti saat ini macam mati-matian. Jadi memang skala Yahudi yang dikuasai memang Palestina lagi terus Medina itu yang memang merasa menjadi penduduk asli Medina. Jadi Nabi pertama teng Medina rukun mbek Yahudi, sampai terkenal Misakul Madinah, piagam Madinah. Lalu rukun mbek Yahudi ini dalam rangka kesepakatan bersama ngamankan Madinah sampai serangan wong kafir Quraisy. Mergo Nabi jadi diancam diserang Abu Jahal CS. Paham ya? Bareng pas perang Badar tiang Yahudi itu saya boten ngewangi Abu Jahal, tapi pas perang Ahzab ya, nah pas perang Ahzab Pak tiang Yahudi pun kerjasama Abi Sufyan. Zaman itu Abi Sufyan dari masuk Islam. Perang Ahzab Pak, Presiden Mekah pun Abi Sufyan. Kerjasama Abi Yahudi, Nasrani ngusir Nabi. Berhubung koalisi melalui daerahnya perang Ahzab, perang koalisi. Piro-piro Hizbun, Ahzab jamak Hizbun. Jadi perang koalisi terjadi zaman Nabi. Nabi ngerasa pasukannya gak level. Gue dibiang kufaru Mekah campur Yahudi campur Nasrani terus daerahnya perang Ahzab. Nah perang Ahzab nak senin tareh daerahnya perang Khandaq. Berhubung Nabi gak nguntapi terus gawe kontak nih, gawe kenapa jenis parit. Jadi perang kontak di jeneng 3 kontak Ahzab perang Zatil Usra. Wah, Nabi mulai mangkal dengan Yahudi mereka perjanjiannya dilanggar. Artinya orang Yahudi tidak punya komitmen menyelamatkan Madinah. Pada perang Ahzab nih terus orang Yahudi diusir. Paham? Jadi dulu pernah ada juga kerjasama Nabi dengan Yahudi sama-sama membela negara. Mulanya zaman Basim Asy'ari ditanya bagaimana hukumnya umat Islam bahu-membahu sama pasukan nasionalis ngusir Belanda, hukumnya berdoain ke hubul watan minal iman. Dulu Nabi juga pernah sama-sama mempertahankan Madinah itu dengan orang Yahudi atas nama sama-sama warga Medina. Jadi nak mulanya kalau ingin ngomong bahwa ini tabat awamnya nggak boleh itu kita ngikuti ahwa ul Yahud, bahwa nafsunya wong Yahudi, tapi nak ngikuti transaksi. Kalau Kang Romanto ngikuti transaksi benang kula eko Cina. Urusannya kita harus nepati janji. Yang transaksi ini banyak atas nama gak nafsu, atas nama transaksi B. Kalau sampean kulaan gip sampai Cina, mesti bergawe gak iso kan dari Cina. Tapi bergawe apa aja dari Cina roti, bualan mekari apa itu gak iso. Itu boleh kita ikuti malah wajib ya, karena Allah itu suka orang yang nepati janji. Tapi atas nama hukum Allah memang wajib. Ahlul mitsaq itu wajib. Lah nggak boleh itu ngikuti ahwanya. Mengikuti ahwa'arnya kepentingan Yahudi. Paham ya? Jadi kudu roh ngoten-ngoten. Ini mulai kalau mun bolak-balik matur. Niki ayat Madaniyah. Jadi permainan ilmiah mun rubah termasuk ni wanaf jin nadir. Lan ngusir Bani Nadir. Bani Nadir Yahudi. Badar bil jizati lan majibno jizah alih ngatasi Bani Nadir. Jadi wis diusir diwajibno bayar upeti. Gak mau mangkel ya mesti wae mau mangkel wis diusir diwajibno bayar apa? Upeti. Gelo entek gelane. Dadi ana kurikulum ta. Bener kudu gedeng. Sibghatullah. Utawi agama Islam kelawan sibghatullah. Cara kiye kuna maknane celupane Allah, cetakane Allah, masdarun muakkidun li amanah. Utai lapat sibghatullah iku masdar sing naukidi li amanah maring dawa amanah. Dadi aman kita kelawan sibghatullah. Bi fi'lin muqaddarin. Kelan fi'il sing ditakdir sababun Allah. Tegese lalaane Allah, ciptaane Allah, wal murad biha. Utai sing dikersakno kelan sibgha iku dinu agama Allah alladzi Fatoro kang ngatur sapa wa ana saya muso ale ing atas iki. Di dhuwuri asarihi ala sufi kasubhi fitobi. Kaya wantar kaya celupan dhewe iki gunaman. Waman ahsan minawa isiku. Lan waman te sapa iku asane luwih bagus minawa apane sibku tan apane celupane utawa napa. Cetakane. Ora ana sing luwih apik timbang cetakane Allah wa nahdu lagu apik. Utai kita maring Allah wong sing ibadah kabeh. Kala ngucap sapa ya Yahudi lil muslimin. Maring biro-biro Islam.
nahnu ahlul kitabil awal. Nahnu te kita ahlul kitabil awal iku kita iku wong-wong Islam wong sing agama sing luwih dhisik. Wa kiblatuna te kiblat kita iku agama luwih dhisik. Walam takun kiblate Nabi Muhammad kalah dhisik iki kiblate wong Yahudi rupa-rupane Baitul Muqaddas. Walam takun to ora ono sapa lambiya menang Arab, ora ono nabi kok Arab. Nabi Ibrahim, Ismail kabeh yang putih Palestina dan cara keyakinan wong Yahudi Muhammad nabi salah alamat. Mergo nabi kok ora turunan putih Palestina. Nabi kok walam takun lambiya menang ora ono nabi kok Arab. Lah nggih, walau kana Muhammadun nabiyan lakana minna. Umpama ana sama Muhammad nabi lakana inna Muhammad minna sangka kelompok kita. Muhammad nabi tenan mestine kastane kasta kita, ora kasta kita nabi opo. Mulane sampe nak kiai ngono ya kaya wong Yahudi. Ora turunan kiai kok kiai wis kok Yahudi. Pergo Yahudi wonten ora trimo, ana orang terpilih ora kok kelompok Yahudi. Dan oleh rumah tangga oleh Mustafa orang kiai butuh kiai bener orang nyesatno ilmune cukup gak nyesatno lah nak kiai rapati ngalim sing penting gak zina wis gak zina gak mateni wong dosa cilik-cilik sing istighfar gak selingkuh nah kita kok iki persisol panajala mau temurun apa ngene kula atuh hajunan berhubung kiai selingkuhe diniati muta repot. Orang kesini kisahnya teh, orang rame-rame Nur Iskandar muta kan gue kiai, nggak dalil muta. Kiai kan repot kan, nanti misalnya setengah orang awam zino dia alasan muta, dulu alasan di kalau orang rondo jadi orang sama ya repot. Lalu itu, untuk nakal di Elmoni, tidak nakal di Elmoni repot. Karena barang Gustur takoi wartawan, kenapa sih kiai-kiai santri itu kok sering dosa? Padahal mereka kan orang-orang soleh. Loh malah boleh dosa itu kiai sama santri. Kenapa Gus? Tahu caranya istighfar. Malah boleh dosa. Seperti itu ya. Dengar catanya, sing iso bobol bang gitu. Bagaimana bang kan teman malah iso kan? Repot itu kan. Aduh nak tuh. Ya orang bodoh ni gak utuh, kan rasa di timur gak masalah. Ya rasa. Yahudi cara berpikir ya. Umpama Muhammad itu nabi lah kan amin. Nah yakin orang sama Muhammad itu minas setengah sange kita. Fana dalam kau temurun ya. Kul lagi. Ngucapo sira lagu bareng Yahudi atuh hajuna nafila. Ana to gawe bantahan sira kabeh nek kita bilah ing urusane apa. Apa kowe iso ngatur urusane apa? Anistofa nabiyan nal Arab. Cek kowe seneng urusan bantah urusane apa? Bahwa salite Allah ya Rabbuna wa Rabbukum. Falagu mongko wenang kedhe Allah ayastofia ento milih sapa wae min ibadi mayasa. Urusan kiai wong sugih kersane Allah iso wae. Apa ngangkat kiai sangka ora turunan kiai nyatane ora turunan kiai nggih rumus ngentasno WTS canggih ra karuan nggih sarojo. Ora turunan kiai di ide besar, itu kan luar biasa. Artinya apa? Apa saged mawon gawe milih wong sing sangka kawulane sinten? Mawon. Falahu ayastofia min ibadi man. Sana nabi ra kudu Israel, sinten mawon dikersane Allah dadi nabi dadi nabi. Dikersane Allah dadi kiai malah iku berhubung mantan preman rumusnya canggih. Terutama satu itu dunia ini. Karena nanti kewenangan kecil itu amaluna, itu amal-amal gitu. Walakum. Tapi gak repot kiai mantan ngabangan ngoten niku. Kelakoki WTS pinter karo mantan jawab muda. Ono kiai mantan preman takut. Pak Kiai, kamu kok cepet dapat uang? Nah, sebelum kiai saya memang canggih soal tilep-tilep. Jadi kiai mantan nakal ya repot. Jadi zaman kiai jadi terus dong tradisi. Repot. Ada kiai kok disenengi cewek-cewek. Pak Yai, ini nanti kalau pidato kok menarik sama ibu lagi, sering kiai biasa beda. Repot lah. Ini gue resikonya ini betul, tapi sah. Anaknya sah, cara hukumnya awas sah. Kiai sinten mawon sah, pokoknya ngomong kersana sakit mawon. Walana ilan kedua kita amal nanti amal kita walakum lan kedua sira kabeh amal. Yang penting urusane wa amal. Kowe ndek ngamal, kowe duwe ngamal. Yang penting manah lagu muktisun utawi kita mari apa wong sing ikhlas kabeh. Am taquluna ana ngucap sira kabeh ina Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub al asbat.
iku kanu bukan au Nasara. Apa kowe iku meyakini nek Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Asbat, anak turune Yakub Asbat, Yahudi turun Nasrani. Kul ngucap sira Muhammad, a antum a'lamu amillah. Ana to te sira kabeh wa alamu luwih ngerti amillah. Main klaim kowe apa luwih ngerti tinimbang apa durung Yahudi. Iki main klaim jadi sapa Ibrahim Yahudi Nasrani. A antum a'lamu amillah. Wa man adzlamu mimman katama syahadatan aidahuna wa man adzlamu wa man tisabu adzlamu luwih zalim mimman tinimbang wong katama kang nyimpen sapa man syahadatan ing kesaksian aidahu ana ing sandinge man menawa wong paling zalim wong sing menyimpan kesaksian. Parupane wong Yahudi Nasrani kudune iku ngerti nak Nabi Muhammad itu bener, cuma dia menyimpan kesaksian itu. Wa ma ora ana te apa iku kafirin dat sing lali amat amalun saking apa sing mbok lakoni sira kabeh. Tahdidun te dawa ma iku tahdidun niku tahdid. Tahdid cara Jawa maknane iku ujug-ujugi. Jadi sawangane yo tapi ora ya bener kan. Cara tiyang Yogyakarta kan. Dadi kowe nang dolan tapi maksude nglarang. Apa ya? Ngelulu ya tahdidun ngelulu lagu me. Tilkau TKP umat kot kholas leha maka sepat walakum maka sebut. Jadi eling-eling bahwa urusan Nabi Allah itu intinya leha maka sepat walakum maka sebut. Jadi itu ono kasbu. Paham? Jadi sampean ra iso ngandalo ra kasbu, ngandalo turunan kiai, ngandalo sidongakno kiai, ora iso kudu ono kasbu, kudu ono amal. Kok sampean ngakoni semus ma'aleh. Jadi kita ketemu Allah ya ambek amal kita gitu loh. Ora ambek dungane wong liya ya ora ambek hal-hal sing fiktif kados wae. Karena nyatane ketika dijajal sing fisik kita ora wani, iku mau sampean percaya mbek kiai. Wah, liman wong di swarga mau didongakno Pak Yai, terus ngamalan saenake. Kowe wani Pak Yai mangan kira mangan. Jadi ternyata itu tidak berani untuk hal gitu, tidak berani. Jadi intinya kita kudu ngamal. Lu nanya kan malah nyaman kalau mantan. Misalnya, tuh deh, gue semua kiai percaya mbek kiai. Misalnya percaya mbek Abdul Qadir. Nek itu nyaman, terus Abdul Qadir ngendikane, "Dun, kira aku kan bus swarga." Ben di omah ning swarga duwe nggo bangun masjid. Bener ah sampean percaya Abdul Qadir duwe nggo bangun masjid, bener. Cara hadis yo bener. Man bana baitan yo bana masjidan bana baitan sujana. Artinya cara kanjeng Nabi yo bener pancen bangun masjid itu ono jaminan mlebu swarga. Abdul Qadir saat fatwa ini yo bener karena gak nuruti nafsu. Tapi nak fatwa ini kiai saya kan wis kacau. Cung, kowe milih ida. Kowe ida seneng kiai. Lah kiai iku ning atine ukuran seneng iki bar salam kan repot, silsilahe duniawi. Artinya silsilahe kan hasbun nafsi. Kecuali ngene, contoh seneng hitam, wingi berantas BTS, wingi berangkas togel. Saiki nimbang masjid. Artinya enggak terlintas sama sekali yang hasbun nafsi, bagi kayak duit aku, enggak ada sama sekali. Dan ini bener, nah itu banyak enggak ada hasbun nafsi. Jadi ajane cara agama itu gampang. Kita jadi kiai itu boleh, terima uang dari orang lain itu boleh. Tapi itu tadi hadun nafsi itu berbeda. Mengenai zaman Ahmad bin Hanbal ditanya, ya Ahmad, kamu kadang malah minta uang santri kamu. Mari sufi-sufi saya jalur ben dilum sufi berdua, jadi bentuk reputasi dari sufi atau jalur uang apa berdua. Jadi oleh jalur orang krono isin apa baru mempertahankan reputasi. Malah repot mana kan? Mengenai kata kiai sesat nggak ngerti. Jadi kayak Mustafa misalnya bangun langgar, dia ini mau jaluk pejabat, dia mau jaluk uang, sing jaluk kan panitia nih. Tapi dia tetap berdoa, nak langgar itu hasil jaluan. Jadi sementing dia jaluk nyaman nih imam, kan repot, so kiai nakalan. Loh, kayak kita pasti ini nakalan. Istiqomah nak repot. Nah itu hal-hal sing napa nggih, riyen zaman Yahudi Nasrani dialek ngoten itu kuat sekali. Permainan-permainan dialek lan darane ilmu kalam, permainan-permainan dialek ngoten kuat sekali. Ini kula bolak-balik ngomongin Nabi Yakub itu diklaim Yahudi ya. Kita itu dua klaim-klaiman misalnya kata Syiah paling ngeri itu Syiah. Ahli Sunnah saya ngarep NU itu saya. Syiah nemen. Dimeyakini mereka kalau iman mbek Ja'far Thalib, mbek Sayyid Ja'far, mbek Zainal Abidin itu swarga tenan. Bahkan nyawa-nyawa beliau itu diyakini masih hidup. Ijek mengitari umat. Mulai sama Andua Said Zairi Khadat Alwi semua memang hidup sekali orang Syiah itu. Dia kata Diba berjanji karangan itu yang Syiah. Jadi cuma kayak NU Mustafa Uraron Diba. Jadi Diba berjanji ini karangan itu yang Syiah. Jadi pertama Islam masuk Indonesia ini banyak liwat yang Syiah. Cuma Syiah Zaidiyah. Tapi Syiah ini jelas Syiah. Sama tanggal nanti Wonokromo paling alim. Nopo bener Mbak Dewi Gus Bah ini usia.
Cuma si Zaidiyah. Mulane tiba nu mboten enten nyebut Umar, Utsman, Ali. Memang sih ya. Mulane bisa mengaji tiba Misnu Zainil Abidin Ali wa Ibnul Baqir Khairul Wali Syukur mesti ngelem alul bait. Hasil si an ngelem alul bait mau ngelem sahabat papat. Di tiba sing ora ngelem Abu Bakar Umar. Mboten enten. Ngelem nu alul bait keluargane Rasul. Mulane Misnu Zainil Abidin Ali wa Ibnul Baqir Khairul Wali Syukur. Pokoknya Sayyidina Ali kalian alir Rasul itu mau dibakar Umar bin Khattab, Abu Bakar, wonten mboten. Mboten enten, mang dibakar ali sik. Mana ngelem keluargane Nabi entek-entekan, misale niku sampean nak maca Al Hadisul Awwal, An Bakhril Ilmi Dafiq, segara sing mendalam, sing jero. An Bakhril Ilmi Dafiq wa lisanil Qur'anin natik, lisane Qur'an, awal hadi ulama innas. Siji-sijine ulama manusa, Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Peselang Abu Bakar bin Umar. Untung kayak Jawa Madun raro, jadi kita ngaku rahasia. Ini saja nih bacaan kita itu Syiah sekali. Wabe ulama itu ijma, tiba karena ini Syiah. Yang saya Ja'far al-Barjani ini Syiah. Cuma Syiah Zaidiyah, tapi Syiah. Mulai normal, jadi kayak Jawa itu repot. Ya tapi orang kodara Syiah, senai tiga orang. Dan padahal jelas, kalau itu mau Abu Bakar yang tiba, Abu Bakar Umar, Utsman. Dan Ali Rasul Ali, Bapak. Said Ali Zainal Abidin, Said Bakir, Wabnil Baqir Khairi Wali, Nabi Said Bakir Khairi Wali. Langsung kan ya Rasulullah Al-Fatah ya Jirat Al-Alami ya Wa'al Judi Wal Karam itu pun Ali Rasul terus. Beneran kan Abu Bakar Umar, macam kan ada sih ya. Mengenai nak ngelam Ali Rasul ni, An-Bakri ini Dafiq Walisani Quran Ratik, Aw Hadi Ulama Inna Siji ni Ulama yang musuh. Sayyidina Abdullah bin Sayyidina. Terus modelnya model Syiah. Iwa ina Quraisy sangkanat nuran bene adalah qabla yaqulu Adam bi alfi amin yusabbihu wa dzalikan nur wa tusabbihul malaikatu tasbihi. Falamma khalaqa wa ta'ala uta dzalikan nur fitinati itu model Syiah dan gara-gara model Syiah Kiai Jawa bingung jawab. Nak Nur Muhammad wis ana sedurunge Nabi Adam. Terus liwat sapa? Liwat babae. Wah liwat babae di antara bae kan ono sing kafir kan kebingungan dhewe. Salah dhewe meyakini kan bingung. Saya ingin termasuk Nur Muhammad dari lewat Ibrahim yo, lewat Ibrahim cek normal, cek waras. Bapak Ibrahim ajar kafir. Lah pas Bapak Ibrahim lewat bapak. Dan dari bapak kamu bukan jawab, itu maksudnya bingung kan? Gara-gara keyakinan yang orang kan bingung dhewe nyikapi jawaban-jawaban inti kalau nurin Nabi ya. Salah ya cara berpikir ngono. Enggak. Ini awalan akhiran dengan gitu. Enggak. Nah, sampai cara berpikir Nabi Muhammad tuh sing karwan wonten hadise kan ngeten inna wastofani min kinana inna wastofa Quraisan min kinana wastofa kunena kadza wa kadza sampai wastofani min Quraisin fa ana khiyarun min khiyar sing wonten hadise kan Bani Adam itu yang terhormat tuh ini aku sangka kelompok ini terus fa ana khiyarun min khiyar itu pun kuwabe ulama itu ijma lan kula niki milah ilmu sing ijma sebenarnya kabeh ulama ijma Rasulullah itu diutus justru untuk memberantas kasta itu. Inna akramakum indallahi atqakum. Bahkan sampai anak ngalim ya, namun mau Quran ngerti. Hampir 30% asbabun nuzul ayat itu karena keangkuhan wong Quraisy mau iman gara-gara ndelok Bilal iman. Artinya banyak ayat sing malah nyalahno wong Quraisy krana ngrasa kastane dhuwur, mau iman mbek Nabi mergo melihat di antara pengikut Nabi sinten Bilal, Ammar, Suhaib kere-kere. Artinya apa? Kelihatan sekali, kental sekali malah Nabi itu menghilangkan kasta-kasta itu. Ya wong kafir kurang ajar. Wis masuk Islam iki ngene itu. Jadi zaman Fatu Mekah pertama. Nabi kan ngendikan Mur Bilal, fa'adzin finnas. Jadi pertama kali Fatu Mekah kan Bilal kon adzan. Bareng adzan Bilal wong wireng. Iku komentar wong kafir Mekah, manjen wong terhormat. Alhamdulillah bapakku orang menangi peristiwa ini. Dan Muhammad randu itu jago sih gak kira. Jadi syukurnya karena bapak itu mati. Mereka orang merasa ino menangi peristiwa ada nih Bilal. Jadi cara santri kecelakaan jarak tenan di kiai kere kira gak terima karena ini dalam Bilal entar saking anggur. Repot kan. Lah cuma ini wow berhubung keyakinan Syiah model ngoten iki. Akhirnya kita kebingungan jawab nyangkut itikal nuri Muhammad. Jelas tadi Pak ini Syiah. Paham ya? Jadi
Mulai sampai tak contoh paling gampang itu, sampai tuh mulai at-fataya jirotal alami ya wahidal judi wal karomi itu. Terus nanu jironum bil harami haramil isani wal karomi. Namin kaumin bisakanu wagi min khofim aminu. Jadi aku muji-muji tanah haram terus alul bed. Ini wah mulai Said Bakir. Malah yang dipuji pertama Misru Zainal Abidin Ali, Said Zainal Abidin, anaknya Said Husain. Jadi Zainal Abidin bin Husain bin Ali. Orang-orang Abu Bakar. Cara mereka mengkhianat, Abu Bakar Umar Utsman ada anggap gansap. Cara versi apa? Syiah. Mengenai Syiah paling seneng ke Islam Indonesia. Kita anggap Syiah. Kemudian ini tiba. Datang bangil Armando. Said sing Sunni itu gak ada tiba biasa. Mereka mau nganggo tiba itu mereka Syiah. Tapi kita jadi adat enak tiba ini. Jadi Syiah. Lalu zaman ini saya bisa membuktikan kalau itu Syiah. Ini mulai ngaten. Masa Said Bakir umur periode tapi itu dilem atau babnihil bakiri khairi wali api-api wali di Said Bakir nanti yang jelas itu anti Abu Bakar Umar cuma karena syiahnya Zaidiyah itu buatan sabu jadi dia anti terus mau nyebut jenengnya tapi buatan sabu orang antinya jadi mau nyebut tapi buatan jenengnya nggak sama nak tangglep kayak dia itu dari Islam Indonesia masuk macam termasuk aliran Indonesia. Tapi yang wonten hikmah, umpama rasia juga dinyali revolusi. Ya tak warai dunia ilmu sejarah. Jadi gini buat ya, Syiah itu punya tradisi revolusi banyak orang. Mulane zaman Pahlavi jadi penguasa dan Iran, Khomeini ini revolusi. Berhubung Islam Indonesia termasuk setengah-setengah Syiah, di keberanian revolusi. Wali Songo pertama sing ngajarno Islam ning Jawa, tapi beliau Cek Sugeng yang menangi di negara Islam. Ketika Raden Fatah diangkat jadi Raden nyerang Mojopahit. Umpama kok Islam Indonesia gawanane model madun ora ono revolusi. Iku lak ngono tenan gak seperti negara tenan. Niku lebih Syiah. Dung Syiah banyak gak senang. Jadi keyakinan Syiah, daulah yang tidak Islamiyah itu harus diruntuhkan dan diganti daulah Islamiyah. Dia perang tenan, jadi Wali Songo jadi panglima tenan. Sunan Kudus dan itu jadi panglima tenan. Dia perang tenan mbek Majapahit. Jadi buatan Islam kultural artinya dia perang tenan. Gege negara tenan. Ya akhirnya termasuk pecah jadi Mataram Amerika ini sampai Jepang panulan perang Tumpak Kiblaret di sini Pangir di sini sampai ngalah Arya Penangsang terus jadi tukaran nganti itu macam-macam tapi ini karena Syiah lah hasil mazhab Syiah kultus jadi nandaran Imam Khomeini dan ya sami hasil kesultanan mirip gitu Sultan belum kaji ya Sultan Singapura soalnya orang kaji kok ngasam mesti ngono dalane gimana mata keyakinannya kan jadi panjang ngoten. Dari hikmah satu-satunya karena Syiah itu tadi keberanian revolusi. Sampeyan pikir, Wali Songo itu dakwah di Jawa dan beliau masih sugeng menangi golengno Majapahit. Memang Majapahit saat itu sudah runtuh ya, artinya sudah tidak kuat. Tapi kan menangi bikin negara. Wali Songo menangi bikin negara. Jadi pas Raden Fatah jadi di Sultan, ini Wali Songo menangi. Jadi Sunan Kalijogo menangi. Sunan artinya enggak sekedar Islam kultural, betul memang bikin kendali negara. Ini terjadi fraksi besar-besaran, terjadi perpecahan karena sudah sistem riasa. Nah, riasa kan rawan bentrok, rawan macam-macam. Tapi intinya justru karena itu, karena Syiah itu di keberanian revolusi. Islam Indonesia tidak punya keberanian revolusi. Betul wani. Nah wani dia, Islam Indonesia misalnya dikan kundangan, tiga itu selalu seneng. Alhamdulillah mengenai kundangan itu seneng. Oh, jadi kaum tertindas seneng, malah kon sabar. Enggak. Jadi Syiah betul sakit nerima gitu. Memang hasil madzhab Syiah. Mulai teng Syria revolusi, teng Iran revolusi, teng Libanon revolusi. Saniki Irak revolusi. Kurdi ditinggal Saddam 30 tahun lalu, tapi dasar Syiah tidak bisa. Tunduk betul sakit. Ini hasil Syiah enggak pernah kalah. Wah, tenang, menang tenang saja. Wadah Kurdi mulai dijajal gas pemusnah massal itu sampai mau tentu satu. Malaysia. Mengenai Islam tenggene Wahabi, tenggene Arab Saudi situ ini dia Syiah. Syiah untungnya Syiah ini ngeten ya. Syiah itu kalau versi ulama-ulama Jawa kan ngarang elek Syiah. Iku dicap elek terkenal ke sabu Sahabi ya, dan dianggap nyisoi Sahabi. Jadi kita itu aman sama pengaruh Syiah, kalau kita meyakini Syiah itu satu sahabat.
Kalau lagi pribadi, buatan seneng besi ya. Tapi dari segi revolusi ini kalau cocok, artinya cocok nih. Ingin sekali perubahan. Iya. Kalau perubahan. Jadi wow, hikmah Wali Songo. Jadi sampean pikir Wali Songo niku kiai, tapi menangi ngambil alih sana. Ini terprogram Romanto. Jadi saat Sunan Ampel gawe Ampel Dinten untuk hadiah ke Mojopahit. Ini termasuk sing diulang banyak Raden Fatah. Itu program sekali. Raden Fatah diulang. Terus diplot jadi raja. Lawan iso ngono ora kaya kiai saiki lego. Misale kaya Kalijaga ngrasa mau anake adipati, terus Sunan Kudus. Jadi tahu diakui ulama ra pantes dadi khalifah. Sing diangkat Raden Fatah. Terus cara wali songo nakalan mestinya sing dadi khalifah ni Sunan Kudus utawa sinten lah pokoke sing mboten. Ya ngerti lah ini gak bakat, ini gak bakat. Raden Fatah sing dadi. Di Wali Songo menangi di negara Islam ini teng Demak Bintoro. Mboten kultural. Memang setelah jadi kesultanan ya wis sunatullah kalau sudah jadi kesultanan konsekuensinya kan kuatin ya friksi. Dengan periode anak untuk tukaran. Periode putus tukaran yang menang. Periode anak putus termasuk sultan ini terus pundi Solo tukaran. Akhirnya nek tukaran uang mesti percaya jimat. Akhirnya lahir mulai rezeki selamat sampai kebo selamat sampai tolak kebo manfaat wis kena konek wis. Wes soalnya wong tukaran iki ujung-ujungnya percayane jimat. Percaya jimat, percaya kultus, kelenek, wes repot. Iku mah selamat ide cara kersane Allah mantep ke selamat mergo bareng ngombe uyoe kebo malah repot tenan. Kuwi ape sampean percaya selamat ora ono kisah. Iku malah ngeri meneh tiyang Surakarta. Untuk rezeki mergo bar. Iya. Ngurmat semalah ra karo-karuan. Diwaman di sopo tilka umatun tilka UTKB umatun umat kot kholas lah maka sebat walaku masyarakat. Ini ngaji ayat Madaniyah. Jadi kalau terang, dimana ayat Makkiyah malah enak untuk bukan termau. Ini mari ayat Madaniyah menratir ruwet. Tilka UTKB umatun kot kholas lah maka sebat walaku maka sebat. Jadi sing jenengan tanamkan betul lah maka sebat walaku maka sebat. Jadi kudono kasbu kita ngesuan Allah kudono kasbu kudono amal. Walau tersalu nama kali amal. Aku sufa bakal ngucap sopa sufail juhal sing budu-budu minan nas. Wong budu sapa maring budu cara Allah. Atau orang saya pinter Yahudina musyrikin ma wallahu. Mau te apa wallahu mengokno apa mak mengalihkan apa mak ing nabi. Seun sorofan nabi wal mukminin. Sesuatu apa sing iso ngalihno nabi wal mukminin angkib lati mulati kan waliya. Sanga kiblat sing diadep. Anas tigbali ya dikse madhepe umat fi salat dalam salat wa ya betul